Leai se Atua e tusa ma Ieova. O e iloa e leai se Atua e tusa ma Ieova lea e te auauna i ai. Leai se Atua e tusa ma Ieova. O e iloa e leai se Atua e tusa ma Ieova lea e te auauna i ai. Sauni matou te tatala au afioga. O lau upu ua uma ona faauuina, e manaomia e le auauna lea faauuga ina ia matou lagona lou finagalo pe se a mo i matou. Ma ia taliga o le poto ina ia matou faalogo ma anaana e fai. Tatala la matou faalogo, tatala o matou loto ina ia i ai se vaega paū i ai le feau o le talalelei i lenei taeao. Faamanuia i lau upu ma lona folafolaina. Foi lava ia te oe lou lava viiga Iesu. Amene. Esoto lona mataupu e 14. Fia faitauina ma faaaogaina le mataupu atoa lea. Peitai o le a tasi se fuaiupu e filifili mai, faaaogaina mo tatou lenei taeao. Manatu ae a agai atu i lou fale ona e faitauina lea. Atoa ai ma le fuaiupu e 10, mataupu e 15 i le fuaiupu e 11, fia faitauina lenei taeao. Amene. Esoto lona mataupu e 14, faitauina i le fuaiupu e 13 mai le mataupu lea. A o le mataupu e 15, faitauina le fuaiupu e 11. O le a tatou faitau muamua i le Esoto mataupu e 14 i le fuaiupu e 13. O le a tatou faitau faatasi i ai. Faitau. Aua tou te fefefe, a ia outou laulaututū ma vaavaai atu i le olataga mai iā Ieova, o le a fai e ia mo outou i le aso nei, auā o Aikupito ia tou te vaai atu i ai i le aso nei, tou te Aleluia, i le fuaiupu e 11, mataupu e 15, faitau. Aleluia. Sau patipati mo le fofogaina o afioga o le Atua i lenei taeao. Ieova e, o ai ea se ua tusa ma oe i le va o Atua? O ai? O ai ea se ua tusa ma oe? Amene. fia talanoa ia te oe i se mataupu faapea, e leai se Atua e tusa ma Ieova. E leai se Atua e tusa ma Ieova. There is no God like Jehovah. Amene. Ioe, o le molimau lea o lau Tusi Paia, leai se Atua e tusa ma Ieova. O ia o Ieova o le Atua gese, o le Atua o le manumalo, o lona uiga, o ia ua mafua ai ona e manumalo ma ou manumalo, na ia saunia le manumalo e ala iā Keriso Iesu, ua ia manumalo ia i luga o le satauro, o lea manumalo ua tatou manumalo ai. O Ieova le Atua o Irae, o le Atua na ia aumaia, le Atua na ia foai mea i ou lima, o le Atua foi na ia aumaia lou manumalo ma lou manumalo. O le o ia o Ieova Rafa, o le Atua o faamalologa. Manatu sa e mai, peitai ane sa e tatalo i le Atua, ona o ia o le Atua o faamalologa, sa faamalolo ia te oe. Sa alaga ai Tavita i lana salamo, ma ia faapea ai lou agaga e, faamalu atu iā Ieova, o mea uma foi o i totonu ia te au, ia faamanu atu iā Ieova. Aisea? Aua ne i galo se mea e tasi o ana meaalofa, auā o Ieova sa ia faamaloloina ou mai tiga, sa ia faamagaloina au agasala. Ieova Saloma, le Atua o le filemu, po o a mea na vevesi ai lo ta mafaufau, faafitauli o lo o tauia, aua ne i galo, o Ia o le Atua o le filemu, na te aumaia le filemu e toafilemu ai taua. Po o a mea vevesi o le lalolagi, aua ne i galo, a i ai Ieova le Atua o Saloma ia te oe, e toafilemu lou mafaufau. E oo mai mai ma mea tiga, ae a i ai Ieova o Saloma, e filemu. Aleluia, o Ieova Sama, o le Atua e paia. Paia sauniga, e paia mea tatou te faia ina ua i ai Ieova Sama. O le Atua, o Ia o le Atua malosi. A e vaivai, na te avatu le malosi. Afai ua leai so ta malosi, na te faatuputeleina le malosi, ona o Ia o le Atua malosi, o le Atua mamana. 430 tausaga o fautupua ma laupiliki Isaraelu e fau ai pa ma olo i totonu o Kosena i Aikupito. 430 tausaga. Aisea? Nisi o tusitusiga ma faamaumauga, se i matua kui atu e Isaraelu le sima lea, ona o tagata ia latou te faia lona finagalo mulimuli ane. Amene. O lona uiga, o lona nuu, a manao le Atua e faalelei ma faamanuia, a manao foi le Atua e ako i fafo ma toe aumai i totonu, e pule Ieova. Amene. Peitai ane o le molimau o le Tusi Paia, ua faafofogaina Ieova le alaga o le oi ma le pologa o le nuu o Isaraelu, E le gata i le fausiaina pa atoa ai ma sauaga ua faasaua i Aikupito le nuu o le Atua. Oi a le oi, 430 tausaga. Manatu a oe e nofo i lenei taeao, o lena foi e te oi. E i ai pa ia e tele ina oi ai lau kerisiano, tele pa. O a mai oe i lenei taeao? Ia faatalofa lea i ou autafa, ma e fai o le a le maualuga o le pa na e te oi ai, ma e pologa ai. Amene. Ua tele pa ua tele ina oi ai lau kerisiano. Pa o le ita. Amene. A la e fai mai le tala a le Tusi Paia, a e ita, nofo i lalo, mafaufau. Aua ne i goto le la o e ita pea. Lona uiga, taga le ita. Ae o le faalavelave, ua avea lea mea o le ita ua fai ma pa pupuni o faamanuiaga a le Atua ma oe. Pa o le muimui. Uē, e sao au le. Leaga ou te le iloa po o lea ae i nei le ituaiga talanoa foi lea. Tau aga ta talanoa ai. Sole, o le muimui lava muimui. O le agasala o le agasala. Amene. Ae aumaia le aposetolo, le aposetolo Paulo i Tusi a Korinito. E ui lava ina matou savavali i le tino, matou te le tau faaletino. O auupega o lo matou nei taua, e lepetia ai olo maualuluga o masalosaloga. Masalosaloga o lona uiga o lou le talitonu. Tasi lea mea ua matuai punitia ai faamanuiaga a le Atua i totonu o lou aiga, masalosalo, le talitonu. Ae aumai e le aposetolo Iakopo, fai mai a ia, aua ne i manatu se tagata masalosalo na te maua se mea lelei mai le Atua. Aua la ta te masalosalo, ae o le taeao lenei, ia e matua talitonu i lou Atua. Haleluia. Ia le Alii. I le tusi a Esoto, Exodus, e sau mai le upu exit, pe sao au. O lona uiga ulufafo. O le ulufafo mai o Isaraelu mai totonu o Aikupito, ae agai atu i le nuu ua folafolaina, le nuu ua tapenaina, le nuu ua saunia, le nuu ua filifilia e le Atua e fai mo Isaraelu. Peitai o le tala lea, pe a ma le 3 aso lona savaliga, taunuu. Peitai ane le omai o Isaraelu, ua faataamilomilo le Atua i le vao, ona o tagata ia, tele le muimui, ua tele le sala. Le mafuaaga lena ua faataamilomilo ai 40 tausaga. Ae na o le 3 aso lana savaliga taunuu. Mafua i sea? Leai se Salamo. Tele le agasala, tele le muimui o le nuu. Ke iloa o le agai atu o Isaraelu i le nuu ua folafolaina. O le ata foi lea o le ta savaliga faaleagaga i le nuu ua folafolaina e le Atua mo oe ma au. La e fai mai le tala a le Tusi Paia, fai mai Ieova iā Ieremia, Ieremia, fai atu i lou nuu o Isaraelu, auā o au, ua ou manatu ia te outou, ua ou manatu i manuia, ae le o le malaia, ma foaina atu ia te outou le iuga e i ai le faamoemoe. O iloa kerisiano o lo o i ai le iuga e i ai lona faamoemoe. E ui na ta savalia le ala e le faigofie e tele faafitauli ma faigata, ae aua ne i galo ia e faamalosi, loto tele, faalagolago i le Atua e maua ai lou malosi. Tumau, loto tele, finau i le Atua ina ia ta maua manuia ua saunia e le Atua mo oe. Haleluia. I le mataupu e 14, ua gata le auala o le savaliga a Isaraelu, o lea ua agai atu i Kanana, peitai ane, ua gata le auala, sami ulaula, Farao ma lana autau, o toasili ona malolosi o lo o mulimuli mai. Autafa atua Farao ma lana vaega au. O luma o le sami ulaula, ua leai se mapusaga, ua leai se faamoemoe, ua fememeai ma popole le taitai atoa ma le nuu. Muimui le nuu, ae manaia upu a Mose, Isaraelu, o Aikupito lena tou te vaai atu i ai. O le aso lenei, tou te le toe iloa, a ia outou laulaututu ma vaavaai le olataga o le a faia e Ieova mo oe i le aso lenei. Haleluia. Gata le auala ua fememeai. I le mataupu e 15, ua savavali Isaraelu i le alititai matutu i totonu o le sami ulaula, o lo o ua lagi pese ma fai viiga le nuu o Isaraelu, mea ua faia e le Atua i le nuu. O le a sou lagona pe a fai e se tasi se mea lelei ia te oe? E te lagona le faafetai, le vivii ae o lou loto ona o se mea lelei ua faia e le Atua mo oe. Ave se tatou pati mo le Atua, ona e leai se Atua e tusa ma Ieova. Haleluia. Leai se Atua e tusa ma Ieova. Muamua, o ia o le Atua o le e silisili ese ona paia. E te maua i le fuaiupu lena e 11. Amene. Sa iloa e Mose i le mauga o Horepa, a o leoleo le tamaloa i mamoe a Ietero, le tamā o lana ava. Agai atu Mose, ua ia iloa i le mauga le laau ua mumu, ae le matineia. O le laau talatala ua mu i le afi, ae le i matineia. Fai mai le tala a le Tusi Paia, ua faalatalata atu i ai le tamaloa. Ae faalogo Mose i le siufofoga ua sau mai le laau talatala. Mose, Mose, tatala ou seevae, auā ua sa le mea nei. E silisili ese ona paia. Sa faamaonia e Elia i le mauga o Karamelu, ina ua latou osi le taulaga i le Atua. Fai mai Elia, Aapo ma le nuu o Isaraelu, o le aso lenei o le a tatou saili po o ai le Atua moni, po o Paala ua outou auauna i ai, po o le Atua o lo o afio i le lagi. O le a faia ni taulaga se lua, fatafaitaulaga mo Paala, fatafaitaulaga o le Atua Elia. Lua povi, Atoa ma Fafie. O le faiga lenei, le a muamua ia te outou le faiga o le taulaga. Sa le afi. Afai e mu le taulaga, o Ieova lena o le a tatou, o le Atua lena o le a tatou auauna i ai. Amene. Ua amata le taulaga a Paala. Fai. Fai mai le tala a le Tusi Paia, ua gagaifo le la, o la e lava fai le taulaga e le i mulava. Fai mai le tala a Elia, fai atu i le tu, fai atu ia Paala e le iloa po o moe Paala. Amene. Le iloa po o alu Paala e fai le meaai i lenei taeao. Aleluia! Peitai ane o le tala a le Tusi Paia e le i mu le taulaga. Fai mai le tala a le Tusi Paia ua tu Elia ma fai atu i auauna, mai le taulaga, faaee le fafie, faaee pena ma le povi tulou, tuu i luga o le fata, asu mai ma vai, faafitu. Tasi, lua, tolu, seia ona atoa le fitu. Pule o le tamaloa ma fai atu. Manatua foi, o le afi e pe i le vai. A o le taulaga lea ua fai, ua tumu i le vai. Tu lea o le tamaloa i luma o le nuu. Le Atua afio i le lagi, faailoa i le aso lenei lou mamalu. Faailoa i le aso lenei o oe o le Atua e toatasi. Le afi pau mai le lagi, se i pau ai le, se i mu ai le taulaga. Na faamaonia e Elia ina ua pau le afi ma mu ai le taulaga o Elia, ua latou faapaū ma faafao, fai mai lo latou, latou faamatalaga, e moni lava o le Atua o Elia. Ave se tatou pati mo Ieova. Ieova o le Atua e silisili ese ona paia. Lua e matautia i ona viiga. E i ai le mana i viiga. Tasi lea mea ua tele ina faatamala ai kerisiano. Viiga o le Atua. Mana o le viiga. Fai mai le Atua iā Iosua, fai atu i le nuu, taamilo faaogo i pa Ieriko. O Ieriko, e le mafai e le nuu o Isaraelu ona sopoia Ieriko e fai sina maualuluga pa. Fai mai le tala i le Atua, Iosua fai atu le nuu faataamilo faaogo. Tulafono aua le pisa, sa le pisa. Sa le pisa. A oo le taimi lona fitu, ona outou tutū lea ma taili pu. Faafetai na leai se Isaraelu e pisa. Amene. A ona o se Samoa, sina autasi lea se. Sina tasi lea. Ah, ua oo le taimi lona tolu, ua musu. Ah, leaga foi le Samoa e musu gofie. E le lava faatalitali. E faanatinati le faiga o ana mea. Ah, faafetai ia Isaraelu, na ogo, na faataamilo faaogo. Ua oo i le aso lona fitu, ona laulau tutū lea o le nuu, ua latou taili pu, ua tatala laupese, ua latou alalaga i le Atua, fai mai le tala a le Tusi Paia, ona soloia lea o pa o Ieriko. Aisea? Le mana o viiga. Le mana lea na motusia ai filifili na loka ai lima o Paulo ma Sila, ma tala ai le faitotoa o le falepuipui, ae faaolaina ai le leoleo faitotoa. Mafua i se a? Mana o le viiga. Te iloa a na faamalieina le finagalo o le Atua i lou i lau viiga ma lau viiga. Fai mai le tala a le Tusi Paia, e afio ese le Atua mai lona nofoalii, ae afio mai ua faamanuia taitoatasi ia i latou ua faamaoni lo latou loto ia te ia. Leai se Atua e tusa ma Ieova. Amene. Vaega lona tolu, o ia o le Atua fai vavega. O lou maleifua mai i le taeao, malosi ma le ola, o vavega. O lou alafai mai i le taeao o vavega. O le a sou manatu pe a e ala mai ua leai le isi itu o ou foliga. Ua leai se isi, ua leai se isi pito o lou taliga. Ua pe atoa lou vae. O le a sou manatu? Peitai ane le alofa o le Atua na ia tausi ma leoleo ia te oe ma au, lea ua taua maua lenei taeao fou, taua te viia le Atua. O vavega o le Atua na ia faia mo oe ma au, ua mafua ai ona ta maua lenei taeao fou, mafai ona e alaala mai le nofoa lena. Ua savavali Isaraelu i le alii tai, matutu. Vavega. Manatu. Tele ni vavega na faia e le Atua mo oe. Tele mea na tutupu i lou soifua. Ae ua e ofo. O mea e tatau ona uma ai ona tatou oti ai. Peitai ane, o vavega o le Atua. Valaau atu i le au nei taeao. Haleluia. Leai se Atua e tusa ma Ieova. Kerisiano, e le o muta, e le o uma vavega o le Atua mo oe, le tagata talitonu ma le tagata faatuatua ia te ia. Ae mafai ona tutupu ma tatou vaai le silisili ese ma le matautia o le Atua pe afai tatou te faatuatua ma talitonu ia te ia. E mafai ona tupu o ia o le Atua fai vavega. La tatou tulai i lenei taeao. Aua ne i galo, leai se Atua e tusa ma Ieova. Afai e te fia vaai i so se mea lelei totonu o lou aoga, totonu o lau galuega, totonu o lou aiga. Afai foi o i ai faafitauli ma faigata o e uia, usoe, o le tala i le Tusi Paia, sau ia Iesu e te manuia ai. Faafetai, faafetai lenei taeao. Faafetai na o matou faalogo ai fetalai au afioga i leai lava se isi Atua tusa ma oe. Sa e taitaiina lo matou ola, na e faamaloloina i matou. Faafetai lou toe fagu mai i lou toe lalagaina o lo matou ola, ina ia faatumauina lo matou ola talitonu mo oe. Faafetai au afioga lalaga i lenei taeao, ia foi lava ia te oe lou lava viiga. Faamanuia le faalogologo a lau fanau, ia maualuga ma tele se viiga i lau afio. Faafetai ona o Iesu. Amene.